El ser humano dice la verdad de su vida por sus actos. El sol del desierto la recibió desde el alba. Diolinda salió con urgencia, de madrugada. Carga a su hijo en brazos. Va a pie, sin animales y solo con un chifle de agua. Va en busca de su joven marido, Baudilio Bustos, que fue reclutado a la fuerza por una montonera riojana. Camina bajo el calcinante sol de la primavera avanzada, al tiempo que huye del general que al verla desamparada la quiere hacer suya. Por eso ha salido de Angaco, tan desprevenida y con premura. Solo se abren dos caminos: aceptar al general, un hombre que la pretende sin consentimiento, que no es su marido, y convertirse en su amante infiel, o huir siguiendo la ruta de la montonera riojana. Diolinda eligió cuál era su camino. Apura su paso, pero el desierto empieza a hacer sentir el peso de la caminata con su hijo en brazos bajo el sol. El hecho de ir huyendo la hizo perderse entre los cerros y medanales. Deambula horas y horas sin rumbo. Tiene la esperanza de aguantar la sed entre aguada y aguada, cruzarse con arrieros que la ayuden a llegar a las bases riojanas para reencontrarse con su marido. Ya pisa la travesía, ya muestra los pies llagados, le va faltando la luz en los ojos apagados. Cayendo una y otra vez, cruza el arenal ardido, solo advierte algún chañar, como de harapos vestido. Finalmente, parece haber encontrado el camino. Va en dirección a Vallecito, en el límite de sus fuerzas. Como puede, sigue andando con el corazón deshecho. Ya ni siquiera se queja su triste hijito de pecho. Ya el aliento la abandona y en esa muerte segura alza los ojos pidiendo por aquella criatura. Trata de subir al cerro, ya casi exhausta, con sus últimas fuerzas, siente que su vida se apaga, hasta que moribunda se deja caer agotada bajo un arbolito. En su última expresión de amor, abraza a su hijo hacia su pecho, trata de dar de mamar, y viéndose morir, le pide a Dios por su hijito. Ruega al cielo, no se seque de sus pechos la vertiente, que viva ese manantial, aunque ella incline la frente. Rendida de hambre y de sed, de cara al cielo infinito, se durmió en lo alto de un cerro, no lejos de Vallecito.